Juillet cuisant. Camping bivouac, deuxième été de sobriété. Depuis que je suis jeune, les parties m'ont toujours attirée. Quand on est haute, comme la table de cuisine, et qu'on a été élevé dans un environnement de fête, on peut comprendre que le fun, c'est dans l'alcool que ça se passe. D'autres y voient Sodome et Gomorrhe sur la Wildcat de la Batte. Moi, j'y ai vu pas moins que l'humanité dans une de ses transes les plus reconnaissables. Les parties obéissent au même genre de rythme, de cadence, comme un pouls, une danse, une symphonie dans ces catastrophes annoncées. J'ai longtemps pris goût à ce ballet anonyme et mondial qu'est la brosse collective. J'ai longtemps bu, tout pris ce qu'on m'offrait, comme mes semblables d'alors. J'ai parlé cette langue zozotée qui hurle, qui sacre, qui aime et qui bouait, avec appétit acquis, avec voracité innée. Depuis que je bois plus, les fêtes ont pris un tout autre sens. Je vois de nouvelles personnes étrangères et à l'angle de leurs paupières, au lustre de leurs pupilles, je sais que nous avons beaucoup en commun. Mais en restant à jeun, cette communion ne se verra jamais plus consommée. Je vois à la place le triste spectacle de la dépendance, comme d'autres m'ont vu dans mes pires états, sans cachette ni censure. Et dans un été où la canicule qui tombe en fraîche à l'obscurité n'est l'unique que la scale, je constate que je suis condamnée à ne plus jamais pouvoir harmoniser avec ces âmes semblables qui ont dépassé par 12 fois la limite recommandée d'éthanol dans le body. C'est donc un soir comme ça, alors que je suis embauchée pour animer un festival de musique en pleine forêt de camping à Saint-Élie-de-Caxton, qu'un gars de l'entourage d'un band de rock grivois m'approche, me demande si je peux lui trouver de la poudre. Faut être torchant en crise pour penser que dans un environnement de tout ce monde sous, c'est moi, avec mes petits cartons de présentation, mon micro sans fil dans mes petits bras cohésifs en attendant des cues de la régie, qui peut t'aider. Quoique, je me rappelle que je porte une perruque et un costume de camping estival, alors mon tête n'a pas tout à fait la même qu'un huissier de justice, mais bon. Fait est que je lui réponds que non, et que même si je sens qu'il est ce pauvre beau grand bedaine, probablement qu'il y a un shooter d'être knockout, je lui précise que je suis sobre. Je pense que si l'habit est pour faire le moine, qu'il va m'inciter à en prendre rien qu'une broue avec lui, que ah ouais, non, commande, juste une glue. Mais non. À la place, il devient calme, et s'échoue à côté de moi, qui n'a pas desserré d'un iota et quart mes petits bras croisés, assis côte à côte, sur une table de pique-nique dans un juillet humide que le Christ. Il se met à regarder en avant de lui et à me dire qu'il boit trop, qu'il le sait. Puis s'imaginer à haute voix de ne pas boire. Comment tu fais? Qu'il me bafouille en postillon tendre. J'y parle alors que la sobriété, c'est plus facile que les quelques jours qu'on peut passer sans flancher quand on est en consommation active, que ça fait pas mal moins mal que les premiers jours sans, que j'avoue aussi que ça va imposer un ménage dans ses activités, ses habitudes de vie, ses sorties. J'y parle des cadeaux de la sobriété, de la liberté, de la simplicité qui s'installe. Je lui raconte la fois où, à mon premier printemps de rétablissement, 10 semaines suivant mon dernier verre, j'ai pleuré. C'était un jour de mai. Chaque journée depuis la décision d'abandonner le navire de mon ivresse débute par l'élastique que je me passe à travers la crigne pour me faire une queue de cheval lisse pour sortir à l'aube, marcher dans mon quartier. J'ai de jour en jour peaufiné mon circuit pour optimiser l'exercice que c'est de d'abord me faire lever de mon petit lit de sevrage pour aller prendre l'air frais et faire pomper mon cœur autrement que par des psychotropes offerts dans un after-party d'avant. J'énumère en détail les étapes que c'est pour moi de m'équiper d'espadrilles, d'une veste de marche, de volonté, de passer d'une personne qui n'investit que dans sa destruction à quelqu'un qui apprivoise quelque chose comme une hygiène de vie, la santé. Je décris la sensation du vent frais sur mes avant-bras au gré du rythme de mon pas, ce même air qui infiltre mes poumons comme une térébenthine naturelle, dissolvant de mon cœur et mon foie acrylique mes poisons. J'énumère les lampadaires centenaires en bordure de la promenade du Saint-Maurice, les plaques de glace que je vois fondre d'un matin à l'autre au long de mon progrès de marcheuse, de débrosseuse, vouleuse de lendemain. Je fais état de la côte escarpée en fin de parcours qui m'arrache le souffle, passé de l'avenue de la station, synchronisé avec le lever du soleil sur l'eau. Laser orange qui fend l'horizon et dissipe les restants de nuit,
tons de cuivre et de bronze qui se changent en or, rosissant les joues des nuages épais, puis fusionnant le bleu sérieux des flots à celui du ciel nouveau, programme principal maintenant étalé à la perte de ma vue. De mes tempes qui suent, pas encore habituées à la splendeur de ce paysage en changement, à mon souffle qui allait, je me narre incapable de me restreindre le pas vers l'Everest que ça met, de marcher dans la beauté. Puis je lui parle du lilas. Le lilas qui a fleuri un premier printemps de rétablissement dans la côte de la promenade du Saint-Maurice, proche de la rue Cascade, passé de l'avenue de la Station. Un lilas qui a décidé d'éclore en mai. De ces milliers de petites fleurs étoilées, parfumant le vent du large, m'arrivant des chevilles aux sourcils, ajoutant à l'effluve journalière des aiguilles de pin, de rivages boueux, de gravelles sèches, d'asphalte à peine chauffé de soleil primaire, d'odeurs qui sans ça seraient le bouquet d'un printemps ordinaire. Ces branches qui, au moment où j'arrive en haut de la côte, au moment où je pense abandonner l'élan de ma marche éreintante, au moment où je pense arrêter et m'en retourner, me retiennent par la gorge, par le nez, frappée, assaillie que je suis par ce pourpre qui embaume, cette odeur encore verte de feuilles, de fruits, de pistils, de tiges et d'esprit. C'est trop. C'est tout mon visage qui en prend comme ça, plein la gueule, c'est beau. Beaucoup trop. Orange, bleu, vert, brun, mauve et blanc, jamais un stroboscope de discothèque ne m'a ébahi les sens autant que je le vis à cet instant. La nature me surélève, la beauté me prend par les épaules pour me frencher, me dire que tout va bien aller. Jamais je n'ai vécu de communion comme en ce moment. De haut en bas, les branches hochent doucement vers moi, traînant des bouffées odorantes de vertu dont j'ai peine à ravaler tant mon gosier serré, pris de sanglots de bas en haut. Je suis au sommet de cette côte, enfin arrivée à une destination dans laquelle j'ai bifurqué tant de fois avant de me rendre. Un bout de route qui s'ouvre sur un chemin inédit, un univers qui me tend la main pour en joindre l'ampleur. Un monde formé d'espoir comme une nouvelle famille qui accepte maintenant de m'accueillir en ses rangs comme sa fille. Je ne suis plus seule, je suis de la somme. Ma job, c'est de continuer à respirer, de transformer ce que je suis en pouvoir de changer et vivre à jeun pour ne plus rien manquer. Et je me mets à pleurer, broyer même, en grosse crise de secousse impossible à rattraper. Je pleure comme une mélodie que j'ose enfin chanter à tue-tête. Je pleure à m'en dissocier de mon moi passé, me voir hors mon corps, me demander si on est vraiment rendu cette fille qui braille pour des fleurs. Et j'en ris et je crie « Oui, Chris !» Et je continue de laisser rouler les grosses larmes sur mes joues jusqu'à ce qu'elles atteignent le sol, ma façon de redonner à la terre ce qu'elle vient de me laisser saisir, les yeux drainés, la tête légère. Mon cœur me chatouille comme une éponge dont on aurait essoré le goudron ancien. Et ces fibres sèches picotent ma cage thoracique à l'idée de s'emplir de nouvelles humeurs, de nouveaux souvenirs, comme cet esti de lilas qui des morts vient de me faire revenir. Je me dis que j'ai dû perdre le gars en cours de route. Mais il est toujours assis à côté. Nos genoux se touchent. Je suis persuadée que j'aide à son équilibre, à son ballon d'indolent. Je laisse un ange et demi passer. Je vois son énergie changer. Je sens surtout la souffrance dans son corps, de la dépendance. Quand on se sait laid, fini, magané, épuisé. Quand on sent et on sait qu'on perd la course contre la substance, mais c'est elle qu'on choisit encore, encore, encore. Je le sais qu'à un moment donné, il va falloir que j'arrête, qu'il me dit. Puis il se lève et disparaît avec ses amis. Peut-être ai-je réussi à l'atteindre ou le changer. Il revient plus tard, me demande si je veux du moche et si mes boules, c'est des vrais. Merci.